Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Keha broima bsa kenoi mma se, miya sal ni ching yo khaih ye thanngmo, miya phai ni ching yo nouh ni kroi khe ye baihkhouh ye thanngmo, tini lasing ye pho nouh wo souhphai ya kho khe ong ye tongmo ni baoh panda wo khe ye, bini bsai bsa rao bari khe uana ye tong ha, akhe bini bsa rao bari khe kahpai ye tong ha. Abo ni baoh panda wo khe tini bo video ni dei khe ye bini bsai bai khe ye request khe yag mi, sisa public wo sikhouh ri ye rira di hing ye request khe yagmo ni baoh panda wo khe tini bo aini channel dei khe khuisa ye ma ri ha. Akhe nrao joto public bai share ma khemo khe, je bung no nuh ye tongnai rao pho, je thing zaga wo pho nrao nuh ye tong mi ha sing khe bung no sisa, bini bsai ni number rao pho no nrao mai nai, call recording yo nrao khna mai nai bsai ni number ang screen no le risi ya, tma hing khe taoh khe YouTube ni rules and regulation betha khe ye tre strict ongruh ongruhmo ni baoh panda wo photo rao, contact number rao abo daoh daoh khe ye rimai nai kraoh mang ye thanng ha. Abo community guideline strike ri ri hoihmo ni baoh panda khe ye direct rimai ya. Arphuh no bini mkhu bai khe bung bini number rao sakhouhmo call recording yo nrao khna nai. Arphuh nrao sisa uaingsouh ye khna chom ye nrao number note khe laruh ye bini bsai number wo call khe ye nrao nuh ye tong mi ha sing khe bung no sirimai nai khe. Phai di taoh wo chung sisa details no salaigra na. Bo je taoh wo khaih ye thanngnaima broima ni photo khe nrao abo je side no nai ye nuh tongmo abo se. Bini mungha Panboti Reang, akhe bsa mung khe Elina Mma hing yag ou. Elina Mma khe para khe bo Simlong, bo Simlong khe Kanchanpur sub division ni bsing yo North Tripura wo se klái ou. Simlong khe Jampui baikhlaimo Longkai, Longkai ha rao hingmai ha. Khe Simlong hingnaima para ni keha brouh se, abo bung khe hayouh phainaima, bini para so khe je taoh wo khaih ye tongnaima bo Panboti hingnaima ni para khe Assam ni Gurguthi hingnaima para wo se tong ou. Khe taoh wo khe bini bsai samo dei ha sing khe, ajang nouh wo thanngkhlai mda ong ha pho no si ya, akhe sponthi yo tong ha pho no si ya, akhe tre bini phone rao ma rao pho no bini bsai laruh ye toimo ni baoh panda wo khe ye bini thing khe phone pho no kroi hing ye sa ou, akhe tre bini bsai sa ye khnarimo dei ha sing khe, sisa, bulai touhlai hindui no ha abo dei khe sasu manglai ha khe bahlai ye ma thanngmo ni baoh panda wo himba arpho arao choh nung ye phih khe abo dei khe bulaimo le ong ya. Khe bini bsai samo dei yo ha sing khe mobile bini broi khe mobile se phih rao mi, akhe je maimo brouh bai text betha khe khelai mi hing ye sa ou. Abo dei khe text khelai ye tongmo bini bsai nuh ha sing khe bung khe mthaoh ha, tma mi nung basu je maimo brouh bai text khelai ye ma tongna mi hing ye sa khe, aboro wo brao mobile rao ma rao seihlai ha hing khe sasu buphuh no bulai ha khe ong ye thanng khe, abo mtao wo gingsa ye bini broi khe khaih ye thanng mi hing ye bsai khe sa ou, nrao call recording yo pho no srai srai khnamai nai. Khe nrao je sapa wo nai ye nuh ye tongmo, bo brao khe khrouhnoi se bsai bai bini bihih. Abo dei khe tong ou, bo broima no nrao je thing zaga wo pho nuh ye tong mi ha sing khe uaingsouh ye bini bsai ni number wo nrao call khe ye sirilai di. Ong ya khe bo nrao Phrung Kaham YouTube channel bai pho krung ye nrao ano pho sirimai ou, nrao je naiphlai ye jouh ha ni nuhphlai ye tongmo aini number, tola screen no je nrao nai ye nuh tongmo last wo 792 naima number, bo number wo nrao call khe ye ang no pho no sirimai ou. Khe taoh wo tre joto suh details rao le chung call recording yo se khnalai sna, nrao call recording yo khna sing khe srai srai khe tre mchi mai nai. Khe taoh wo nrao call recording khna ye nai di. Bre phone ching khaih mi? Miya sal ni 7ta wo, hing khe aidroih no pho akhe 7ta hing khe abo. Miya phone ching khaih tha mi? Khe nini mung khe, nini mung bai bsa mung khe? Elina Mpha, bsa mung khe, mung khe Sonaton. Mung khe Sonaton, para khe? Simlong. Simlong. Do, do. Hing khe nini broi ni mung le? Panboti. Panboti. Bsa mung khe Elina Mma, ne? Nini broi ni para khe? Gurguthi. Gurguthi Assam. Gurguthi Assam. Salka. Do, do. Khe borsi rao le bsa ma la, nini bai nini broi le? Aini 25 kaha tata. Nini khe 25, nini broi khe? Bini jepho 22. 22 do. Bsa kebsuh mma klái? Kenoi. Bsa kenoi mma ne? Broi keha chla keha. Broi keha chla keha. Aphih le bsa tor ha la, bsa borsi rao pai ha la? Keha le borsi 3, keha khe bo borsa 4. O, do, do. Abo ong khe chrai chrai skho koi. Hing khe, taoh nihih khaihmo ni reason le tma, bthaima le tma, man bo ye nihih le ma khaih mi klái, abo no sisa sa de khnarmai no? Sa mi ou. Sa khnara de abo ong khe. Bung khe RC do, abo chung, abo no salaimo no ha, matlab khe abo. Bung khe mobile sa tui je abo Messenger rao kma rao khe phi ou, ong khe ang khe abo no khe. akhe ro tang khau di kma khe khau tongnani yang khe sa bo hing khe ang khe abo khe samo bai no bung khe aro no bini sa tha aini pal bai text lai mi hing khe nini pal le sbo hing khe bini pal se kla ong tong mi ska to ta. Abo to khe aboro ang pho bkha sing khe ong ha koi kau. Aboro khe ong ye no aboro no salai di salai di no. Da, da, bo ong khe mobile rao ma rao jeme ma brouh bai text lai ou, kma lai ou, ong khe nung khe chaya ong ye mthaoh ha, abo mthaohmo no ni khe gingsa ye khaih thanng mi ar de nini samo khe. Aro ro nung le bu le rudum hoihmo le ong ya na le. Ala aro se jibon se nung ya. Nung kauphi sa pho loge loge baihkhouh nai ska bo call recording souh khe. Abo khe kauphi le ta sa di na koi, taoh ni samo kroi ni no ba ni no wang hamya sakhlai de khuisa ri te ta. Akhe ya. Aro chouh pho nung ya, ma ma phung ya, abo mobile se phehmo khe salai ye, phehlai ye, khaih tham kau ar de. Abo no. Tele ma pho phehlaimo kroi. Bung thanng phuh khe ska, bung apheih tui ye thanng ning ha, thanng ning khe, ang khe bo no khe. Lar da ha, apheih se lar ye hindi no se thanng sa na lachima sa khe ba khe rao. Onglaimo rao le lachima sa se hing sa ha, hing khe abo rao no bung pho yak tuisa thanng ha, no hing khe ang pho no yak sasu tuisa de nung ha, hing khe bung. Akhe ong ye, ang bo apheih mai ruh ja, bung bo bokcha juga chol khaih thanng ha. Bulai, bulai tohlai phone kau tham de. Sa ma bulai ha abo no. Nini mma-mpha no khe tma mma tma mpha ya? Ti to mpha na khe, apa keha tuh na khe chimba. Apa khe bo war wa tai ni re tha mi nouh kroi. Do, do, do. Hing khe abo ong khe je miya phuaing ching yo khaih thanng ramo, tini lasing ma kauma pho krungmai ya kho, akhe bro tong bro chá pho ma pho sikhlai mai ya kho tong kau nung khe. Bung bo ye wa nama to jami, aphe aro kamo bo are si ya. Tuimai ni rao ye, mang kha to jami. Abo no. Do, do. Bo bo se. Abo ang samo khupo rao khna phi ja khe pherao de phai phi ja nu. Do, do, ano khe ma tang khe di, nini, abo nini broi ni photo rao ma rao le tong de tong, nini photo rao ma rao. Tong ou ang thile, hing khe bini mobile khana ang bo, ano bo louh bo sa ya, louh pho khulong mai ya tata. Nini thile tong na le kar pho nini photo le. Tongphi ya nai thi ba. Abo khe no aini WhatsApp number wo nini broi ni photo rao hoihkhlai pai ri di, loge yo nini photo pho no hoih di, akhe tre je nangmo details kaham khe sui ye, ano WhatsApp wo forward khe di ska. Ala khe le soi rung ya tata, kau kroi voice message pho hoih mai ou, nung soi rung ya pho voice message dei WhatsApp wo khe hoih di, pa details ka souh ri ye, soipai ye hoih di, sasoing ye hoih di, akhe nini broi ni photo clear khe ang no hoih di, kaham khe loge yo nini photo pho no hoih di. Abo dei khe ye hoih di. Aphe arong pho nang wo. Aphe arong sle nang ya tongthou abo le, hing khe nini bai abo nini bihih ni. Nrao kenoi ni photo kaham khe ye hoih di, ang khuisa ye ri nai sarui yo. Hing khe public rao no le tma kau kchai mchu nung le, nini broi no je nung le. Public rao no ang kau kchai mchumo le bo se, hing khe je thing zaga wo bung no nuh ye tongnai rao hing khe, uaingsouhmo bai khe no tei bi ye ri nai thou hingmo se. Hing khe jodi sa aini wo bung phai ya tongna si pho, mma song, mpha song no pho thanng thou, abo se tata. Hing khe nini broi no je keha suh nuh ye tong ha sing khe, buktui number wo call khe ye nung le siri yagphi nai public rao le. Abo khe bo aini number wo. Nini number no sisa sakhouh khnari mai khe thaiha thaiha khe. Sanai. Sakhouh ra di, nini number sakhouh khnari ra di. 76 41 02 38 18. Jo, bo 3818 onnaima last wo bo number wo call khe khe nung bai direct kau ma salai ou je brouh pho ar de. Do, do. Abo ong khe ang bo video bai kma bai khe sisa details tao ye ma tang khe khe ri nai, je nuhnai bo number wo public rao pho no, nihih no nuh ye tongmai ha sing khe siri hoih mai ou nung no, are kau ha ne? Do khe kauma le bo no ang nang sarui yo khuisa ri nai do. Do, tei gra ha.